Ei paranda me truudusetta ilma arutelu. See vaev, mis läinud on, ei vääri mõtiskelu. Kus hõbe valgsed, hõbe õlgsed, hea on keskustelu. Sa ainult veini joo ja ära raiska oma elu. Kui kahes päevas ühe leiva teenib mees, kui suutäis vett on mõranenud kannu sees, miks endast vähemata teenima peaks siis? Või kummarduma maani enda väärse ees. Ma lindu nägin tusi varisenud müüri peal, ta kaikavusi kolba ette oli istund seal. Ta küsis kolbalt kahju, kus on kellad trummid, mis kaikusid ja põrisesid vanal ajal heal. Kord nägin savi löövi pilgu selge maga, seal kannu meister seisis oma ratta taga, ta voolis julgelt kannudele kõrvu kaelu, sest põrmust milles kerjus kõrvu kuningaga. Lõi neile kirju veinikruusi puruks vastu maad, nii mürgelda ta ikka olnud joodikute laad. Kruus sõnadeta keelel aga lausus mulle nii, ma olin nagu sina, minu sarnaseks sa saad. Hei potisepp, nüüd unest ärkama sa pead, kui kaua veel sa mehi pilamiseks sead? Seal fariduni käed ja kaihus ravi sõrm, mis mõtled, et neid oma rattal ringi vead?